Plan Internasionál Timor-Leste, PITL, liuhusi inisiativa Spotlight, parseiru ho Uniaun Europeia, ONU no UN Women, realiza kolókiu projetu inisiativa Spotlight, ho tema dezenvolve koñesimentu kona-ba aprosimasaun no kompromisu atu prevene violénsia soru feto no labarik feto, ho akordu estratéjia nasionál ida komprensivu ba mudansa komportamentu ne'ebé servisu hotu ho modelu ekolójiku. Kolókiu ba projetu Spotlight hala'o iha sala konferénsia Hotel Timor, segunda-feira, loron 16 fulan Maiu tinan ne'e. Projetu ne'e atu kontribui ba dezenvolvimentu estratéjia nasionál bazeia ba evidénsia atu promove normas igualdade jéneru, atitude, komportamentu no prevensaun violénsia kontra feto no labarik feto, hanesan dezenvolve ferramentas ka matadalan hodi aplika koñesimentu. Adjunta Diretora Plan Internasionál, Fátima Estrela Soares hateten, Plan Internasionál hetan fundus husi Uniaun Europeia, liuhusi UN Women Timor-Leste, atu implementa inisiativa Spotlight ne'ebé foku liu ba violénsia jéneru. Iha termus ida-ne'e konsege servisu hamutuk ho tuur prevensaun sira ba violénsia bazeia ba jéneru, i tantu iha instituisaun governu relevante, liuliu Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun, atu prodús relatóriu avaliasaun no inklui mós plataforma ezível online. Sin, Plan Internasionál hetan fundus husi Uniaun Europeia, i husi UN Women, UN Timor-Leste, ita implementa inisiativa Spotlight, ne'ebé foku ba iha violénsia bazeia ba jéneru durante tinan ida, husi Marsu 2021 to'o Maiu 2023 tinan ida. Tanba ne'e maka atu hatete dehan ohin loron ne'e ita termina, ita kompleta ona ita-nia projetu inisiativa Spotlight. Iha terminasaun ida-ne'e ita konsege servisu hamutuk ho autór prevensaun sira ba iha violénsia bazeia ba jéneru, i tantu ho instituisaun governu relevante, liuliu Sekretáriu Estadu Inkluzaun, Igualdade no Inkluzaun, ita prodús ona relatóriu avaliasaun assessment ba iha prevensaun violénsia bazeia ba jéneru. No mós plataforma asesivel online, ne'ebé maka sei ajuda autór prevensaun sira atu servisu hotu. Ida-ne'e hanesan plataforma ida ne'ebé sentrál iha Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun parte hodi haree, asesu ba informasaun sira relevante iha. Sin, saida maka ita identifika durante ita-nia avaliasaun ba iha prevensaun violénsia bazeia ba jéneru. Husi ita-nia rekomendasaun ne'ebé mak iha maka, ou relatóriu ne'ebé mak iha, bele utiliza relatóriu ne'ebé hanesan referénsia ba iha dezenvolvimentu planu asaun nasionál violénsia bazeia ba jéneru períodu mai. Iha parte seluk mós atu hatete katak rekomendasaun ida hodi ajuda liuliu governu atu bele lidera oinsá maka haree kona-ba mekanizmu servisu entre autór prevensaun sira atu bele halo ita-nia servisu ho efisiénsia efetivu liután ba iha asuntu prevensaun. Nia hatutan avaliasaun ba violénsia bazeia ba jéneru, rekomendasaun ne'ebé mak iha hanesan relatóriu, bele autoriza relatóriu ne'e hanesan referénsia ba iha planu asaun nasionál violénsia bazeia ba jéneru períodu tuirmai. Iha sorin seluk rekomenda atu governu lidera mekanizmu servisu ho efisiénsia no efetivu liután ba prevensaun entre autór prevensaun sira. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Ambassador.